Short film asida yauriba wari amasung saktam langliba misingse punama wakhalna sagatjabani hingliba amasung sijiba mioiba kanamtaga wari asiga mari lenadi. 그래 저기다 농수 먹을래 놈이 시다 잘할까 그래 나오기는 그럼 자기자 알레린 나오비 마마 따에 농수 다 잘할까 그래 맘좀 마마 가다 그래 자치 나오네 해 마마 노래 보금니 시가땅니 노래 마마 자치 안돼 Karigino nang thiang mama bo kano tawidi chinya sida kano mamna tawun matam irang phatabane mane mama natte dang hayeng se bazar da thaba ama leiba yi ngasi se labuti thaba ki loisan laga hayeng se bazar da mi am tang inaru ge tawun adobo nupiro natte da kadai dei mama nupino ki ke natte ado mama asna yuti tholak pani labukta dumda su chatte chak su charu de isa se pa thimdo e chak tan ka pu ai yade nang patang ngoi ado mathatte nupi ngang chi kanda nang thadok thakku ya natten hoji yu thakku ya asma pakhang nupi thiba nupi thideba gi wa na ti agani saru sarang se tabak su bani na thindok pa hai ta chak tan ka tu kapsaladi hang chak cha ba du nungai de Oren nama nupana ayang wa thokan adu chauko di yu thaktan ma kan thak tomin na nang asma khango ya bani na mani longi ko mani la kai gi tom chawoi gi bender gi mani phamu se ya bani oren ne ta hapo ai yu ga thakal la ti cha ki di karim khalu mama ai gi chak leigani ai chak pu thol ke mama ga chaminer ga lore ke dora ge madu yara macang tan ka pu se mama ina tom choi gi bender gi maning de ka pu se adu di macha ba de gen de yara helo ya bi mama macang tan chak cha no mama macha am de gen de yara ko helo mama adu chasira mama chachi mama idi no ma gi thatra di ko tung ba ja ya da ai kau turun ke rumah kau jadi kamu sudah mama ya mama jadi tunggu dulu oi mama kau turun kau nak kasih kau mama ising keras supaya samcho Kanano? Leite, pot ka leite. Pot ka leite, irang sang kan liji. Ta dro yang je. Pot ka mata thamdre. nupa yaw ni ma khala la kan ai ti thak che si ai Namang nupa di, nau biro. Yurai chu do. Masai da zai yukta labuk chat ne na, yu li mai ngo dei lo ga. Pu sa ki da ngai ni. ma di wa de ai ma ta ni adu pa sa ha Li da zaman ni ko mama, irang manung ni na. choi di ha cha choi di ha ko Oh. Ya, itu. Kuibadi yaroy ko mama. Je. Apa tau yang pati. Nobe
ꯌꯥꯝ ꯊꯛꯆꯜꯂꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯁ ꯃꯥꯃ ꯆꯨꯝꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯔꯥꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣꯏꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯝꯄꯥ ꯃꯩꯇꯩ ꯇꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯆꯨꯝꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯥꯃ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯏꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯃ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯥꯏ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ ꯃꯥꯃ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ ꯃꯥꯃ ꯑꯧ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯤ Mama ayo bisa. Mama ayo bisa. Itu bisa mama. Kasih tahu lah. Mama. Kasih tahu. Mày chạy này đi liều bữa nay ăn đâu nấu bia mua nấu bia nâng một kiện taro này mua nấu bia mày lối nhau một dùng gì thâm lên nó lối cha thiên đà để tàu gì lối nhau một thâm một Nawiya, nang kari thabak lai re mama kita lakwa bo kari hai ge nang bo. Mama, mama gi manakta mama gi farm ama lay na ta. Ado farm duda mama ai thabak ngang suraga laiba yaro. Hanu bo tanja jare ibungo mama gi june mi thai ki ne lai ri bani. Nang na bo lai ne di so che. Pai ga nang na thabak ngang suruna adu lai ga do ni ko. Hoi ma. Aduga ibi manubi masa si madi kana no dana. Mama, angang se aina relief camp dai porak pani. Ai isu audok tuda namta leitrabani na angang se aina ju oge aina khanna aina relief camp dai angang se pura lakani. Ibungo yam phare nang yu kanam ta leitre ko. Ibi ma ji isa ji yu kanam ta leitre. Adu ibungo na ne silang na tawra pham da ne. Nena tana chaning tana laiga dani ko mama lairi hidi ne kainda khalunu Adi mama ko yauna ba taw. phare phare Simi ka layo, unslao. Dari para miro. Thôi nang dia ni lah, putih dia pa dah tu deh. Pa dia dah, jam deh kau deh dia tanah lai kai mana ni. Yes pa dia buka bila tu nang lewat aja. Pa dia ko, sang lai pa dia lewat aja. Dia sekarang tanya dia dah sebab pa dia. As premika lai ki wa tu sida. Aduh nak kakak dia lewat. Kakak wa hang kan muda. Kalau kakak wa hang pada sahaja ni sih. Aduh nak kita cari ba. Cari cari dia. Aduh cari thong ba. Thong ni kakak na. Pa ni orang hayang mana. Aduh nang ba. Cô là sai đấy cả cái là thôi thế sẽ là cái quả mai thì ngày là chẳng là cái tuổi tôi có đem đi chẳng là cái tuổi mà rồi nên là cái rồi cuối thì rồi Không gitu. Kakak, nanti sini ke deh pak?
Premika, kora miro. ꯍꯣꯏ Ai sida som hamchik langambani da nungsa saina. ꯊꯣꯏꯅꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯀꯥ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔ ꯂꯩꯍꯧꯏ Eh. Chak sadri ma. Aina pani rolaga thamambani kwak chathoke lete. Ado nang chak sarabo. ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯔꯦ Oh, ado khara chak charu silao khoi da ai kuchina ko. Hau na pani rolaga ko. Thamambani ai ba. Aina hau na ai khutna lolamba pani ne. Hau do jani. Ado nang ju mahau ki dang jeng silao. Jasi. ꯀꯀꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ Lao ne. Au tang ola. ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯀꯀꯥ ꯆꯥꯛ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯌꯥꯔꯦ As kari angang no ni khangde. An hau na irolam bu chaning de ma ye ngang ni ja roi. Ai iro ba pa he kana am cha ni de to. Thôi. Thôi. Thôi ai. Thôi. ꯀꯀꯥ ꯁꯤꯡꯒꯜꯗꯣ ꯃꯈꯥꯗ Thôi nang bu chak sa ra bo. Thôi. Nang chak sa ra bo. ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ Chak sa lu sila chakong tan chak lu sila. ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ Thôi. Nang kakada sa lo. Se. Ngasi dagi ko ju hai ba ju se. Mare kama ta bu tha ro promise. ꯀꯀꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯥꯀꯣꯡꯒꯁꯦ ꯏ ꯇꯥꯔꯦ Thôi. Aseng gini. Aseng ꯀꯀꯥ gini. ꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯅꯥ Chak sa tu sila. Ai kuchina ko. Ha, na pani rolam bani ai ba. Hau doi jani. Lau chak sa tu si. ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ Thôi, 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 cái nó tôi rồi. ꯀꯀꯥ ꯀꯀꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯀꯥ ꯅꯥꯕ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯀꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ Xin kilo. Em này, ꯆꯥꯛ ꯅꯥꯅꯤꯡ ꯅꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ này. Lao chắc thôi xin lao. Lao. Cái là cái co. Pani vô cái hào cái gì đi ra con người kìa. Đôi ta đấy. Đấy, có dám sao ra được nó không? Ra đi là cái này lâu sẽ. Hảo á. Có nên mà gì? Một cái thằng nó xài quá. Chết. Chắc sẽ không giàu mà nó mà đấy. Chào sẽ. Thôi cô. Chào. ꯀꯀꯥ ꯀꯀꯥ Hả? Ồ. Sao lu kok? ꯍꯣꯏ Nama anak itu kenapa nih? Ini ya karena yang kau sekolah. Hari ini mau bikin karena yang ngau jangan. Mama lagi jalan. Lagi, semua. Mama. Oh. Kang pandi Numari ka kalau Mama belum jadi. Semua dia dah kamu dulu dia dah. Mama. Okay, lagi semua. Om ta chum hangin na wari ta. Oi. Enugi mani gai no bi do. Oi. Madu di mo yum dana. Oi. Pi ma sa ma sum lei ba u ba. Oi. Ni ma na sum chakan na kai de ka sum hak pa ka chat pa ui lo ko. Oi. Du kana im ngoi doi do. Dun dang hangin ba.
Mama, mama itu bisa. Ibaga lagi orang ibaga. ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯗꯩ ꯄꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯣꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯗꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯨꯔ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ 이모 ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯀꯣ 이ꯕꯦꯝꯃꯁꯤ 이ꯆꯥꯁꯤꯁꯨ 이수지ꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ 이봉호는네 sil ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯥꯝꯗꯅꯦ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯧꯅꯕ ꯇꯧ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯨꯝꯁꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯗ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥꯌꯦꯞꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯌꯦꯞꯇ ꯂꯥꯎꯕꯁꯤꯗ ꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯗꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯦ ꯎꯕꯗꯨꯗꯩꯗ ꯀꯀꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨꯗꯩꯗ ꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯗꯅꯤꯅ ꯃꯕꯥꯏꯅꯤ ꯁꯨꯝ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯅ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯥꯝꯁꯤꯗ ꯅꯄꯥ ꯅꯆꯥ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ Mama ini hanjadaduna hanjad. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯉꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯅꯣ Moi mama mapado. ꯍꯣꯏ Nan thengnaba. Aina thabuk chappada. Aduda anga ama sumai tong mangi chei tara ma thoi sumai sure. Bu karang au yeta cha thum aduda. Nawi de lei ba ngan do. ꯍꯣꯏ Adudo aina hafet singdaba. Hoi. Ma jima khutta yeta cha thum ne. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ Adugi chum hangba laknida. ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯗꯝꯕꯅ ꯇꯝꯃꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ Mama cha ising ne kamai to. ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ Sadriya. Oh hacang ba thumne ijalam pe thol sadok biro aidu. Tabak kitang lei ko. Hoi. Matam ju ya pe. ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ Ang na thong na to ro. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯌꯧꯔꯣꯀꯣ Chalagi ma. ꯍꯣꯏ ꯗꯥꯅꯥꯎꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯌꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ ꯆꯨꯝꯕ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯌꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯁꯤ ꯄꯥꯈꯪꯅꯦ ꯀꯥꯎꯔꯕꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯣꯔꯐꯥꯟ ꯍꯣꯝꯗꯔ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯊꯝꯈꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯃꯪꯗꯐꯥꯎ ꯃꯪꯒꯅꯨꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯎꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯜꯂꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯃꯦ ꯗꯅꯥꯎꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯅꯪꯒ ꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯒꯦ ꯄꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯅꯦ ꯇꯥꯔꯒꯦꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯌꯣꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯊꯝꯒꯅꯨ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯣꯏ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯅꯪꯒ ꯈꯪꯅꯔꯤꯁꯦ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯃꯗ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯀꯥꯏꯅꯗꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯀꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯩ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯁꯤ ꯑꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯌꯣꯛꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯪꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯟꯗ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯗꯦꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯏꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯄꯨꯁꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣꯆꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯟꯅꯃꯥꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯔꯛꯁꯅꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯗꯅꯥꯎꯕꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯃꯥꯏꯅ ꯑꯐꯕ ꯄꯨꯖꯔꯛꯑꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ
มาทีละคน มีดีกระบอกมีคุยด้วยนะ มีไอเดียอ่างนุปีมามากันที่ตราตรามตัวยีเบียสวยจังเนี่ยนุปีมามาคุดเดียตัดจามตัว ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯌꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯨꯝ ꯃꯥꯟꯒ ꯇꯧꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯥꯟꯕ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯀꯥꯎꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯤꯔꯛꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯪ ꯀꯀꯥ ꯃꯅꯤ ꯀꯀꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯊꯣꯏ ꯀꯀꯥ ꯁꯣꯝꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯁꯣꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤꯅꯣ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕꯩ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯖꯒꯥ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯄꯨꯗꯣꯏꯕ ꯀꯂꯞꯀꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯆꯦꯅꯤ ꯀꯂꯞꯀꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯆꯦ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯀꯀꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤꯌꯦ ꯀꯀꯥ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯨꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯟꯖꯔꯁꯤꯅꯤ ꯅꯣꯟꯖꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯄꯨꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯄꯨꯈꯤꯅꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡꯁꯤꯗ ꯚꯥꯏꯔꯒꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯐꯝꯃꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯖꯨ ꯊꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯖꯨ ꯊꯛꯏꯁꯦ ꯖꯨ ꯊꯛꯑꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯑꯩ ꯔꯥꯀꯦꯁ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯩ ꯖꯨ ꯊꯛꯑꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯉꯒ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯔꯥꯀꯦꯁ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯄꯨ ꯊꯥꯡ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯛꯑꯅꯤ ꯑꯐꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏ ꯂꯥꯛꯇꯧꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯅꯪ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯂꯥꯏꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯃꯨ ꯂꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤ ꯄꯤꯛꯏꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯚꯥꯏ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯊꯥꯖꯧ ईश्वर
ईश्वर माना नत्रो आईगी पुंसीसे सेमकपसे अदुगा ईश्वर माना नत्रो आईगी लाइबक थिहनबसे ईश्वरना सेमिंगतनी अदुगा ईश्वर माबुदी आइना याम थाजरम हजिक्ति नेवर ईश्वर से कनानो नाउबी ने मुंबई अखोई कनामता लेजदब मीददीको ईश्वरना नैबीबत नतना तमथीना नैबी अदुगा मपुम फाना लेबा मियोइबददीको अवाटपा अमत पीदि लेतबा खोइददी ती अवाटपा अदुगी वायरा केस ईश्वर अमदी थाजबा इन सुंगम ngamo winang stand yang boy mande yang ko thao lo Rake ai ngaktan swai sida chik lang yan tana kha nang chani chat ai ngaktan yan ko thao na hangsit lang mo yun da phajana lang mo lo phajana ko thao lo Rake sai suwa ko thao mi lamang mi na mu yo thajade ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯃꯥꯏ ꯆꯥꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯀꯥꯒꯤ ꯐꯨꯠ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯀꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯁꯨꯝ ꯌꯨ ꯊꯛꯑ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯀꯀꯥ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕ कछु ओइरोय मी मसानी ने अगांग पी मसा दो कछु नंग योपदा ओइरोय ने नौबी नाबी नुबी बाचा दो नाना योकनो हाइद्रा हुजिकि मीना पु चखरे हुजिकि करी सारे तौई थबक से थोय ai nang natuna Banga moy Toy na ngay tado Kay na mo rin at sakit Toy Nagkakasawari Toy Na ngay tado kay na mo sakit Ay nang natutulay mga moy at toy Toy, nagkakabudi warang mo ko. Ay, tsalak eh. Ako'y nakakaibalik siya noon Nagpusin na nung sirubay Hamoy masakti kang danay na wakal siya Haru